Ӑшӑ хӗл ултавлӑ. Нӳрӗк пысӑк пулнӑран чир ертекен бактерисем хӑвӑрт аталанаҫҫӗ. Хӗвел хӑйӗн ӑшшипе илӗртет пулин те ҫӳхе тӑхӑнма васкамалла мар. Кун пек чухне ачасем часах шӑнса пӑсӑлаҫҫӗ. Шупашкарти Журавлик ача садне ҫӳрекенсем вара грипран мӗнле сыхланмаллине пӗлеҫҫӗ. Лиана кашни ир хӑйӗн пепкине Ульянӑна 180-мӗш ача садне леҫет. Грипп вирусӗ анлӑ сарӑлнӑ тапхӑрта вӑл пӗчӗк хӗрӗшӗн кулянмасть. Кунта кашни ир ачан температурине виҫеҫҫӗ, вӑл хӑйне мӗнле туйнине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Пӗчӗкскерӗн сывлӑхӗпе интересленнӗ хыҫҫӑн ятарлӑ журнала ҫырса хураҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл тин ытти ачасемпе хутшӑнма пултарать. Грипп вирусӗ ан сарӑлтӑр тесе садикра профилактикӑна пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӳлӗмсенче кашни кун тусан сӑтӑрни тата уҫӑлтарни микробсене вӗлерет. Эпир воспитательсемпе ашшӗ-амӑшӗсем пӗрле калаҫса татӑлатпӑр. Садике ыхра, сухан, кам мӗн пултарать, ҫавна ачасем ан чирлеччӗр тесе илсе килетпӗр. Килте те тӑрӑшатпӑр. Садикре мӗн тунине килте те усӑ куратпӑр. Нумайрах уҫӑ сывлӑшра ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Воспитательсем ачасене тухтӑр профессийӗпе те паллаштарнӑ. Ку профилактика правилисене ӑша хывма пулӑшать теҫҫӗ. Пӗчӗкскерсем грипӑн пӗрремӗш паллисене, чӗре таппине итлеме, чиртен сыхланма сӗнӳсем пама та пӗлеҫҫӗ. Вӑйӑ мелӗпе физкультура хӑнӑхтарӑвӗсем туни те питӗ усӑллӑ. Ортопеди кавирӗсем ҫинче ҫара уран утса ӳт-пӗве пиҫӗхтереҫҫӗ. Анчах та ку процедурӑсене садикре ҫеҫ мар, килте те тумалла. Ҫакна ашшӗпе амӑшӗ ӑнланаҫҫӗ. Чиртен сыхланмалли чи лайӑх меслет вара вакцинаци туни теҫҫӗ тухтӑрсем. Грипп вирусӗ ҫӳренӗ тапхӑрта ӑна тума сӗнмеҫҫӗ. Специалистсен кӑтартӑвӗ тӑрӑх шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗсенче шӑнса пӑсӑлнисен шучӗ пысӑк мар. Ҫапах та профилактика правилисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Оксалин маҫӗ тата пӗр хутлӑх усӑ курмалли маска яланах ал айӗнче пулмалла.